Unyukile umthamo wezithuthi emva kokudilika kwebhlorho yethutyana. Abaqhubi bayalelwe ngamagosa ezendlela ukuba basebenzise enye indlela entokozweni. Abahlali bazenzela ibhlorho yethutyana ngesanti emva kokudilika kwebhlorho enkulu iD2296. Aba bahlali bachithe iintsuku bezama ukulungisa le bhlorho. Kube nale crisis yale bridge ukuthi nakudilika le bridge. So siyudala intokozweni. Sa decide ukuthi akungcono sitendele kwe-alternative nyana so that badali bethu batokhona ke emisebenzini nebantwana labancane bakhona ke emisebenzini kwanathi singabi ne-problem nakufune siye enasport because i-N4 ibhizi nayo ngale. Abahlali baseTekwane bathi banenxalabo ile bhlorho yethutyana. Sacela igovernment isincede yabona nabantwana buka maya basakhona ukudlula bandlula nzima ubuka endelana kusetulu bangawa nokuwa. Sacela ukuthi silungiselele igovernment nangapha leli bridge langapha soloku laphela mara soloku akubonakala ukuthi kwendakalani. Isebe lezendlela limemelela abahlali kuba babe nomonde logama lisazama ukulungisa le ngxaki. The contractor is going to fix those bypasses. As you can see, the machines on site. We're expecting that at least by Wednesday, the bypass will be able, the commuters will be able to use the bypass, and the contractor is currently continuing with the construction of the bridge, which is expected to be completed within the next 6 months. Kulindeleke ukuba ulwakhiwo lwebhlorho iD2296 lutyabula imali efikelela ku-26 million rand.